Миранда, амшын аԥшаҳәаҿы бара даара сеигәырӷьоит, ара лассы бызбалаӡом. Ишԥамҩасуа бымшқәа? Аҩны, аусура, аҩны, аусура, усоума? Уиашоуп, Наур, ковид чымазара зеижә схызгеижьҭеи, лассы-лассы аԥшаҳәахьы сцәырҵуеит, симмунитет сацклаԥшуеит. Миранда, нас знык амшын аԥшаҳәахьы бцәырҵра бара акыраз ибыхәома? Мап, Наур, уи аҿы цхыраара сырҭоит сара афатә, абаҩрҵәыра, излеилукааз аҳауа цқьа. Бара ковид зеижә ббахьеит, убри аҟынтә биммунитет шьҭыбхуеит. Сара ковид зеижә смыхьӡацт, убри аҟынтә симмунитет сацклаԥшуеит. Абзиара шәымаз, иахьарнахыс Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟалоит шәгәабзиара ашьҭыхраҿы ацхыраара шәызҭо «Шәгәыбзиаз». Ҳара ҳдырраҭара иазкуп шәара шәиммунитети шәцәеижьи. Мирандеи сареи еиуеиԥшым атемақәа ҳрылацәажәоит, убри аҟынтә шәахәаԥшла Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы адырраҭара ҿыц «Шәгәыбзиаз». Аинтернет ала ихацсыркит сара сыҭҵаарақәа. Еилыскаауеит ковид ашьҭахь ауаҩы игәабзиара шышьақәиргылаша. Аԥшьгарақәа даараӡа ирацәоуп. Сара сызхәаԥшуа уи афатә ауп. Иарбан маҭәашьарқәоу еиҳа хра злоу? Адунеи аҿы миллионҩыла ауаа чмазаҩхеит, иҟоуп аԥсҭбарақәа. Аха макьана аҳақьымцәа аҭҵаара иаҿуп ари авирус. Иарбан цәеижь-хәҭақәа еиҳараӡак аинфекциа ашьҭахь иԥсыҽхо? Абри азҵаара ихадақәа ируакуп. Уи аҭак ҳзыҟалҵоит аҳақьым Есма Маршьанԥҳа. Есма, аиммунитет арӷәӷәаразы иарбан фатә-хкқәоу ихы иаирхәаша? Ауаҩы есыҽны аиммунитет арӷәӷәаразы ҳәан еиуеиԥшым афатәқәа ихы иаирхәалароуп. Урҭ рахь ирыҵанакуеит ашәырхқәа, аԥхьа иргылан уи алимон, абри ацитрус шәыр ҳәа изықәшьҭоу алимон, апельсин, амандарин, насгьы ауҭраҭыхқәа, аҟаб, даара ауаҩы изеиӷьуп, амарковка, кисломолочные ҳәа ззырҳәо апродуктқәа даара ибзиоуп, аԥсыӡ, еиуеиԥшым аԥсыӡ хкқәа, лосось ибзиоуп. Шаҟа литр аӡы жәтәузеи, насгьы уи уиммунитет иазеиӷьума? Аӡы даара иазеиӷьуп аиммунитет ауаҩы изыҳәан. Аӡы ауаҩы мышкы ҩбеи бжаки хԥеи бжаки рҟынӡа ижәлароуп есыҽны. Аха аӡы аиммунитет арӷәӷәара азыҳәангьы иара ииашаны аӡгьы ужәлароуп есыҽны. Ус иҟоуп, абри шьымҭан ҳангыло, краҳфаанӡа ҵәыцак иадамхазаргьы аӡы цқьа ҳжәлароуп. Уи ашьҭахь 10-ҟа минуҭ рышьҭахь ушьҭа крышәфар ҟалоит. Абри аӡы еихшаны хәлаанӡа, ахәбыҽха умак иаҭахӡам аӡыжәра, уахынлагьы аӡы ржәӡом. Ҽынла кранаҳфогьы ииашаны иаҳжәлароуп, кранаҳфо ҿамҩак-ҿамҩак адамхазаргьы иаҳжәлароуп аӡы, иаразнакны аӡы ирацәаны кранаҳфо иаҳжәларц азыҳәан ииашаӡам, избанзар еиднакылаӡом иаҳфо аӡы зегьы ианеилало, уи азыҳәан иадамхозаргьы ҿамҩала иҟалоит аӡыжәра. Ус даара аиммунитет азыҳәан аӡы ижәлароуп ауаҩы, даара ирацәаны апроблемақәа изцәырҵуеит аӡы анырымжәуа, ианырзымхо ауаа. Ковид чымазарахь ҳхынҳәуазар, ковид 19 аамышьҭахь, ачымазара аамышьҭахь иарбану цәеижь-хәҭақәоу еиҳараӡак иуашәшәыроу? Ковид ашьҭахь абри постковидный синдром ҳәа иахьӡырҵоит, убри изхызгаз ачымазара еиҳаракгьы ирызцәырҵуеит аԥхьа иргылан ашьақар чымазара, арыԥҳа чымазара иаҳа ирҵаулан, насгьы абаҩхьаа чымазарақәа даара ирацәоуп изызцәырҵыз. Агәаҵәа чымазара зцәырҵыз ыҟоуп, аҷаҷа чымазара зцәырҵыз иаауп ауаа. Еиуеиԥшым зегьы иааҳамоу зегьы хәыҷы-хәыҷла ауаҩы иркьысуеит, ааи. Иҟоума уиммунитет зышьҭызхуа авитаминқәа, насгьы ииашоума ухала аҳақьым иабжьгарақәа ҟамҵаӡакәа авитаминқәа ажәра? Аковид зеижә зхызгаз рыдагьы ауаа авитаминқәа ржәлароуп, аха ииашаӡам уи рхала иабжьганы аинтернет иҭаланы акы ҳзеиӷьуп егьи ҳәа, избанзар уажәы ирацәаҩуп, ирацәоуп афирмақәа авитаминқәа ҟазҵо, иарбан ижәтәу, шаҟа ижәтәу, шаҟа мчыбжьыла акәу, мызкала, шықәсыкала акы ишыжәтәу, аҳақьым иаҳа иахәҭоу аныҟаиҵо, убыс иаҳа еиӷьуп ианрарҳәо, рхала иабжьганы ирымжәларц азыҳәан. Избанзар, ианузеицәаҳәогьы иҟоуп уи аҩыза. Анализ хаҭатәу ыҟоуп, шаҟа аҟоу, шаҟа ижәтәу, зегьы капанны ауаҩы ижәлароуп. Ус, аммунитет шьҭыхра азыҳәан, ковид зеижә ашьҭахь уи иаҳагьы иаҭахуп. Хәшәылагьы ишьҭухуеит, аха абри иаҳагьы фатәыла ишьҭухлар иаҳа еиӷьуп, избанзар ахәшә егьа ивитаминзаргьы уи хәшәуп. Ауаҩы иаҭаху ирацион иахьа иифо мышкы изаны иаҵанакуа бзиоума, шаҟа витамин алоу, убри иаҳа изаны ианыҟаиҵо иаҳа еиӷьуп. Аҳақьыми сареи ҳаиҿцәажәараҿы сара еилыскааит, ҳаиммунитет арӷәӷәаразы иаҳфар шакәу аҟаб аԥсыӡ. Наур дызҿуи уажәы? Аспорт, ишаадыруа еиԥш, шәара шәгәабзиара иазеиӷьуп. Аҟәа ақалақь аҿы ирацәоуп абри аҩыза аплощадкақәа, хәыда-ԥсада шәара адәырҵәыра ахьыҟашәҵаша. Сара исымоу алшара схы иархәаны, асас дааиаанӡа иҟасҵап еиуеиԥшым аҽаршьцыларақәа. Шьыжьнаҵы шәашьцылазар, аҟаҵара шәзымариоуп. Исылшоз ала, шьыжьнаҵы адәырҵәыра хәыҷык ҟасҵеит. Лассы арахь сымҩахыҵуазҭгьы, иҟалап абригьы шьҭысхыр, аха аекспериментқәа ҳрылымгап, шәааи, сасыс дааит, ҳаиҿцәажәап. Даара ибзиоуп, шьыжьнаҵы заа сангыло сгәалаҟазаара. Уара ашьыжьгылара уашьцылахьазар акәхап? Сашьцылахьеит асааҭ 6 рзы, 7 рыбжа. Ма аԥхын акәзар, асааҭ 5 рзы сгылоит. Аиаша уасҳәап, иахьа агылара даара исцәуадаҩын, аха исылсыршеит ҳаиҿцәажәара азыҳәан. Еилыскаар исҭахыз, уара уиуеижьҭеи крыҵуама? Сиуеижьҭеи уажәшьҭа шықәсык ҵуеит. Шықәсык? Ааи. Уара аҩра уашьцылахьеит, аха сара схала сымышьцылацт, убри аҟынтә уааи џьарак ҳтәаны ҳцәажәап. Уақәшаҳаҭума? Сақәшаҳаҭуп, ааи. Нас шьыжьнаҵы аҩра сашьцылахьеит уҳәеит, уиуеижьҭеи шықәсык ҵуеит. Издыруеит сара, Анрик, мыцхәы иуцым, уи нас уажә ааигәакәашәа ҳгәы иабоит, аха ԥыҭк ҵхьеит, усами? Еи, уажәшьҭа иҵхьеит, ԥшьышықәса инреиҳан. Аспорт хаҭала уҽазукит. Ааи. Мамзаргьы адиетақәа рыла. Уи етапла иҟауҵозароуп. Раԥхьа уфатә уацклаԥшыроуп, иуфо уацклаԥшыроуп, адиетақәа, нас укапанра иаҳа ианмаҷхалак, убасҟан аспорт ахь уазнеир ҟалоит. Избанзар, мыцхәы иануцу, аспорт узеицәахар ауеит, иуфо уацклаԥшкәа аспорт ухәаӡом. Уара мыцхәы иануцызи уажәи аиԥшымрақәа акрубома? Ишԥазымбо, мыцхәы иансыцыз сычмазаҩхон. Есымзы џьара ԥшак, ԥенџьырк аартызаргьы, џьара кондиционер аума, аӡы хьшәашәа зҩыр, енагь сычмазаҩхон. Уажәы уажәшьҭа ачымазара атәы сыздырӡом. Усҟар авирусқәагьы уднакылоит. Усҟар акәым, иара сычмазаҩӡам. Уажәшьҭа хышықәса ҟаҵоит, џьара хәшәык сымжәижьҭеи сычмазаҩхаӡом. Иара аковид атәы ҳалацәажәозар, уара иухугахьоума, мамзаргьы уҭаацәараҿы аӡәыр ихигама? Сҭаацәараҿы ирхыргахьеит, сҩызцәа ирхыргахьеит, аха сара макьана исхызымгаӡаз сыздырам. Уара угәы ишԥаанаго, нас, уи уара уҩра аспорт ахь аныҟәара убри иадукылома, мамзаргьы даҽакала? Уигьы иадыскылоит, ҳәарада, уигьы иадыскылоит. сааидыскылоит, насгьы сазнеишьа, уигьы даҽакала сазхәыцуеит, убарҭ зегьы нас еидкыланы макьана исыхәозар ҟалап. Аҳа, нас иҟоуп ауаа, иаҳҳәап, нас иҟазар сара сеиԥш иҟоу, ашьыжь агылара зцәыцәгьоу, аҩра зцәыцәгьоу, убырҭ ирыдугалоит. Уара уаналагоз, ҳәарада, иуцәыцәгьазар акәхарын, ашьыжь асааҭ 6 рзы агылара, уи зегьы ирцәыцәгьоуп. Ирыдугало, иҟаҵатәу раԥхьаӡа. Раԥхьаӡа аҩра аҭахӡам. Мчыбжьык, ҩымчыбжь ирласны лассы аныҟәара. Аныҟәароуп иаҭаху. 5-ҟа километр, 3, 5, 7, шаҟа улшо аныҟәара, мчыбжьык, ҩымчыбжь, мызкы, нас иара ахала иунарбоит ушьҭа аҩра уазнеиратәы шыҟоу. Убасҟан хәыҷык имырццаккәа уҩыр ауеит. Убас етап-етапла. Насгьы шьыжьымҭан 6 рзыҳәан агыларагьы аҭахӡам, уи бзиа избо дгылоит, иаҳа еиӷьуп, аҳауагьы цқьоуп, насгьы усқәа, ну, зегь ахьынӡацәоу, уаргьы уи аусқәагьы урыхьӡоит. Аха хәылбыҽхангьы иҩуа дыҟоуп, ҽынла иҩуа дыҟоуп, убри аҟынтәи аамҭа иузыманшәало алхны уҩыр ауеит. Шьыжьымҭан угылар уҭахызар, заа ушьҭалароуп. Ари уажәы ҳазегьы ателефонқәа, асмартфонқәа, асааҭ 1, 2 рҟынӡа атәара уи нас 6 рзы узгылаӡом. Аха асааҭ 9, 10, ма 11 рзыҳәан уцәар, угылоуп. Нас иаҳҳәар ҟалоит, арежим алухроуп. Иашоуп. Анаҩс аусқәа зегьы урыхьӡоит. Уала хәыҷык ҳныҟәап. Уала. Ҳаицәажәарагьы иацаҳҵап, иҵегь азҵаарақәа сымоуп. Анаҩстәи азҵаара абри аӡыжәра. Ирҳәалоит, нас, аӡы рацәаны ажәра уи уҷаҷқәа ирзеицәоуп, мамзаргьы даҽа органк. Уара ушԥахәаԥшуа, аҳақьым уицәажәароума, мамзаргьы ухала аӡыжәра уи иашоуп? Уи џьара чымазара змоу аӡә дыҟазар, уи аҳақьым диҿцәажәароуп, аха уи ҳалацәажәаӡом ҳара. Иаҳҳәо, згәабзиара бзиоу, амч змоу ауаҩы, 2 литрак, акы ибжаки, 2 литрак ҽнак иужәызар, даара ибзиоуп. Уара шаҟа ужәуеи? Сара 2, ҩбеи бжаки, зны-зны аԥхын акәзар, 3 рҟынӡагьы ианызжәуа ыҟоуп. Еиҳангьы ианызжәуа ыҟоуп, аха 2 литр. Уи шьцылароуп ҳҳәар ҟалома? Убжьы ҳәап, сара аусура саныҟоу, исхашҭны 5 сааҭк, 6 сааҭк рыҩныҵҟа аӡы анызымжәуа ыҟоуп. Иухашҭуазар, саргьы ианысхашҭуаз ыҟан, стел аҟны аҵәҵәа ақәсыргылон, ес-сааҭ, 2 сааҭ исзанылон, аӡы жәуп ҳәа ианылон, аӡы зжәуан. Уажәы са схатә бутылка сымоуп, еснагь исыцуп, аӡы ҭоуп, убраантә аӡы зжәуеит. Аҟынтәи зны-зынла ус иҟоуп, аӡы ужәыр уҭахызаргьы, џьара хара ныцатәуп азыҳәан, нас изжәып уҳәоит, иухашҭуеит. Убутылка ануцу, аӡгьы уцуп. Акрыфара аганахьала иуфои, иумфои ҳәа, ианугәлырхоз, усҟан иуфон. Иугәырхырц уҭахызар, зегь раԥхьа инаргыланы ача, ашьақар, абарҭ иржәуа Кока-Колоума, абри агаз змоу ахаатә рыжәтәқәа, убарҭ зегьы ашәҟәы ианыхтәуп, иумжәыроуп, иумфароуп убарҭ. Насгьы уанышьҭало, хәылбыҽханк румфароуп. 4-ҟа сааҭ, 5-ҟа сааҭ шагу ушьҭалаанӡа акрумфароуп. Уи еилыскааит уара ишумжәо, ишумфо, аха ухәыҷқәа ируҭома, иаҳҳәап, кола ианаҳәо ыҟоуп, абри киндер-сюрприз ҳәа изышьцылахьоу зегьы, сасра уцозар иуманы уцароуп, мамзар ахәыҷы уидикылаӡом ҳәа рҳәалоит. Убри уара ухәыҷқәа рзын ушԥазнеи убри азҵаара? Ируҭома? Ишԥараҳамҭои, избанзар, иааҳакәыршан иҟоу иароуп, рҩызцәагьы ишырфо, ишырку рбоит, ахәыҷқәа убри ирзеилкааӡом. Умак уажә ирумҭар, нас рԥсихика ишыҟало сыздырам аҟынтәи ираҳҭоит, аха ирацәамкәа. Ирацәамкәа, иара доза амоуп, ианраҳҭогьы, ишраҳҭогьы, абри Кока-Кола, нас уигьы ихабалак иҟоуп, ирбоит, бзиа рбоит аҟынтәи, зны-зынла ирысҭоит, аха ашьақар змам. Иҟоуп уажәы. Нас иану убра ихоуҵома уара? Аа, ишԥахасымҵо, иашоуп, уи ус баша иануҵар ҟалаӡом. Ас еиԥш иҟоу акомпаниа дуқәа џьара нбанк азыҳәан асуд ахь иргоит. Ишаауа агәра угоит, усоума? Ааи, изгоит. Ааи. Ааи. Нас ҳаицәажәара абра иааныскылап, иҵегь азҵаарақәа рацәазар ҟалап, аха нас егьырҭ атемақәа ҳанрылацәажәогьы аԥхьара уаҳҭап. Сара иузеиӷьасшьоит агәабзиара, уара ауаҩра иацуҵозар акәхап. Аха сара исымоу алшара схы иархәаны иаансыжьуеит, макьана сцоит аҭҵаара изыхьӡу аиммунитет. Уиммунитет ӷәӷәаз, уҭаацәагьы риммунитет ӷәӷәаз, иҭабуп аицәажәаразы. Иҭабуп. Абзиара. Ҽазны уааи, ҳаицыҩуеит. Абзиара. Ҳаиммунитет ҳарӷәӷәарц азы лассы-ласс иаҳфалароуп апатрқал алимон. Ирҳәоит, сак алимон уфар, мышктәи авитамин уоуеит ҳәа. Апатрқал акәзар, уи адепрессиа змоу рзы ихәарҭоуп. Иаҳараӡак авитамин С рацәаны иамоуп апырԥыл хааҿы. Ашәыреи ауаҭраҭыхи срышьҭанаҵы, сара сеиԥш ковид чымазара зхызгахьоу сҩыза дсықәшәеит, ларгьы ашәыреи ауаҭраҭыхи аалхәон адәқьан аҿы. Лана, издыруеит сара бара ковид бхыбгеит. Ишԥаҟоу уажәы? Иҭабуп, ибзиан сыҟоуп, сгәабзиара бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Лана, ибҳәо саҳахьан сара, абри ковид сыхьаанӡа, ковид ансыхь ашьҭахь сыԥсҭазаара маҷк аҽаԥсахит ҳәа. Аиеи, ус уҳәаргьы ауеит, избанзар ковид ансхызга ашьҭахь, хәыҷык даҽакала аԥсҭазаара зынӡа ахәаԥшра салагеит. Избанзар, ус имарианы иуҳәозар, адәахьы адәылҵра аҭагылазаашьа анумоугьы, уи кыр иаԥсазаап, убри уажәшьҭа даҽакала ахәаԥшра салагеит. Сара издыруеит, бара исыхәылбыҽха аԥшаҳәаҿы бныҟәоит, исыхәылбыҽхауа баргьы саргьы ҳаибабоит. Аиеи. Уажәы иацыбҵома, бныҟәома? Аиеи, ковид ашьҭахь хәыҷы-хәыҷла салагеит еиҭа аныҟәара, избанзар раԥхьаӡа хәыҷык сымчқәа уиаҟара имаҷызшәа сгәы иснарбон, даара имарианы исхызгеит ҳәа исҳәар ауеит, аиеи. Уажәы хәыҷы-хәыҷла еиҭа салагеит аԥшаҳәаҿы аныҟәара. Раԥхьа ковид ашьҭахь сныҟәара иаҳа ирмаҷны сныҟәон, аха уажәшьҭа хәыҷык ԥыҭк аамҭа анца, хәыҷы-хәыҷла схынҳәуеит сныҟәарақәа рахь, ирласны санныҟәоз аамҭақәа рахь. Лана, бара ибдыруазма, иаҳҳәап, аҟаԥ, мамзаргьы аԥсыӡ уи уиммунитет шарӷәӷәо? Аԥсыӡ атәы здыруан, аԥсыӡ даарагь бзиа избоит, аха аҟаб атәы сыздырӡомызт. Ушьҭа даҽа фатәқәакгьы бзиа избогь салагеит, ковид 19 ансхызга ашьҭахь. Уаанӡа еибымфоз уажәы афара балагеит, аиеи, усоума? Аиеи. Иара иаҳҳәап, афатә бацклаԥшуеит, излеилыскааз ала. Ашәырхқәа, ауҭраҭыхқәа бфоит. Аиеи, уи сара, ну, даара бзиа избоит, ковид ҳахьаанӡагьы даара бзиа избон иара. Бара ианбабыхь иара ковид чымазара? Ковид чымазара сыхьит сентиабр. Ковид ансыхь ашьҭахь сԥынҵа ихачуп, аус ауӡом. Мамоу, ус, сара ковид сыхьижьҭеи ушьҭа ԥыҭк аамҭа цахьеит, ушьҭа ибзиан схы збоит, ус акагь сзаанамыжьӡеит. Зегь раасҭа са сзыҳәан ицәгьаз мызкы аҩнатәара акәын. Иара бара бҟынтәи аӡәыр ихьыма? Мамоу. Сара сышьҭахь аусура аҟынгьы аӡәгьы имыхьӡеит, сҩызцәагьы аӡәгьы ирмыхьӡеит, убри Саргьы аӡәгьы исмырхьӡеит, амала бҳәан еиԥш, сара сзыҳәангьы зегь раҳа ицәгьаз, мызкы ауадаҿы сыҩнатәан, ашә аадыртуан, сыфатә ықәдыргылон, нас ицон, схала ауадаҿы сыҟан, баргьы усоуп излеилыскааз. Сара сҟны иаҳа иманшәалахеит, избанзар сҭаацәагьы еицҳахьеит зегьы, еицаҳхаҳгеит зегьы, уи иаҳа имариан ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭаҭын ахыцәа урызҵаауазар, лассы-лассы иуарҳәоит, аҭаҭын иахәо зегьы ковид рыхьуам ҳәа. Избан уи? Дара ргәаанагарала, Франциатәи амедицина аусзуҩцәа иҟарҵеит аҭҵаара. Сара сашьҭалеит уи аинформациа, исыԥшааит. Аникотинтә пластырь ауаҩы имазар, ицәа иадзар, акоронавирус ихьуам ҳәа. Адунеи зегьтәи агәабзиарахьчара аилазаара уи иадгылом, дара ргәаанагарала, аҭаҭын иахәо зегьы рраԥҳақәа уеизгьы иуашәшәыроуп. Сара исыӡбеит уи азҵаара исҭарц Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Вахтанг Аҩардан. Шәааи, еилаҳкаап иара игәаанагара. Алло. Алло, Вахтанг Владимир-иԥа, мшыбзиа. Бзиара збаша. Наур соуп изҳәо, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟынтәи. Абра зҵаарақәак ҳазцәырҵит, шәеилахамзар, аҭак ҳашәҭап. Ииашоума ирҳәо, аҭаҭын ахыҩцәа ачымазара ковид-19 иԥырхагам ҳәа? Шәара шәышԥахәаԥшуеи уи азҵаара? Уи сара сакәӡам. Дарбан ҳақьымзаалакгьы, мамзаргьы аԥсҭазаараҿы аԥышәара маҷымкәа измоу идыруеит, аҭаҭын аковид змоу иакәым. Зегьы рзы сгәы бзиоуп ҳәа зхы иазыжәгогьы изԥырхагам уаҩ дыҟаӡам. Аникотин, аҭаҭын аникотин иалоу, аҭаҭын ахара иаҟәыҵыз, иказыжьыз, убри аҽны инаркны даҽа 10 шықәса ицәеижьы иалоуп. 10 шықәса рышьҭахьоуп инилҵуа, маҷ-маҷ аԥырхага ҟанаҵуа, ицәеижьы, ибаҩ, ихабалак иалоуп. Ари аковид змоу ишԥеиԥырхагам? Избан акәзар, аковид зегьы ирдыруеит, рыԥҳаҿы имаҷымкәа абӷьасҭа шыҟанаҵо ауаҩы ирыԥҳаҿы. Аҭаҭын, никотин заҳҳәуа, ауаҩы иԥырхагаҵәҟьоу аҭаҭын иалоу, ауаҩы иалаланы раԥхьа ихнеиуа ирыԥҳаҿоуп. Хымԥада аԥырхага ҟанаҵоит. Аҭаҭын ахыҩцәа зхала акажьра зылымшо ирашәҳәо иҟарҵар акәын. Уи ихала икаижьроуп. Уаҳа даҽакала ԥсыхәа ыҟаӡам. Сара уззацәажәауа, сара аҭаҭын сахуан 25 шықәса. Нас абри сазхәыцуа, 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 ишхәарҭам аҿынӡа схазы исыӡбеит. Сгәаҵаҿынӡа илеит убри аилкаара. Нас иаҳа исзымариахеит аҭаҭын аҟәыҵра, аҭаҭын акажьра. Иҭабуп идуӡӡан, Вахтанг Владимир-иԥа, агәабзиара шәзеиӷьаҳшьоит, иҭабуп азҵаарақәа аҭак Иҭабуп, шәаргьы ишәыдысҳәалоит, шәахәозар аҭаҭын шәаҟәыҵ. Иҭабуп идуӡӡан, абзиараз. Абзиараз. Ажәакала, ателехәаԥшцәа, шәара шәхала шәхы шәацклаԥшлароуп, аҭаҭын шәааигәара иажәымгароуп. Абар шықәсыбжак ҵуеит аинфекциа чымазара ковид-19 схызгеижьҭеи. Абри ижәбо ахәшә Африн ҳәа изышьҭоу спреиуп. Уԥынҵа ианҭауҭәалак, уи 13 сааҭ аус ауеит. Ковид чымазара аԥынҵа еихачрада ирацәоуп исзыннажьыз. Абжьааԥны еиԥш сгәы аус шауц иауӡом. Агьамақәа макьана анкьеиԥш реилкаара сцәыуадаҩуп. Ижәдыруаз афҩы агьама шәзеилымкаауазар, ари ачымазара ишәызгәамҭаӡакәа шәаргьы ишәхыжәгахьеит. Ганкахьала уи бзиоуп, избанзар ачымазара иаҵоу ауадаҩрақәа зегь шәкьымсӡеит. Ҭамаз Аблоҭиа, атренер, иахьа иара ихьӡ атәыла иалаҵәахьеит, еиуеиԥшым амарафонқәа еиҿикаауеит, зыкапан иацызҵар зҭаху ма иагзырхар зҭаху рзы. Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу афитнес-зал аҿы аус иуеит. Иара иахь ҳамҩахыҵит еилаҳкаарц, ирацәаҩума аспорт иахьа зҽазызкыз. Ԥсышәала уи атәы аиҭаҳәарахь ицәыуадаҩу аҟынтә ҳаиҿцәажәара урысшәала имҩаԥаҳгеит. Тамаз, расскажи, пожалуйста, много ли людей сюда ходит в спортивные залы, либо люди сейчас больше предпочитают там побегать на берегу, позаниматься на каких-то площадках открытых? Вообще спорт, да, действительно сейчас набирает такую популярность, и притом мы говорим про спорт не только про фитнес в тренажерных залах, это может быть и воркаут на уличных площадках, это и всякого разного рода единоборства и прочее, прочее. То есть люди начинают активно заниматься спортом. И это круто. И плюс к этому ко всему люди начинают еще подключать к этому здоровое питание. У вас здесь в спортивном зале очень много людей, как я понимаю, да? Не только, наверное, с района, но и из других районов приезжают. Даже есть Гудауты, я знаю точно. Да? Да, к нам приезжают и с Афона, и с Гудауты. Ну, сейчас, наверное, девушки больше за своей фигурой следят, да? Или это все-таки мужчины, которые ходят прям заниматься, набрать мышечную массу? Ну, в процентном соотношении, скорее всего, это там 50 на 50. То есть и парней много, и девочек, да. У нас передача, естественно, про иммунитет. Для иммунитета насколько это важно заниматься спортом. Мы все, ну вот, допустим, в Абхазии очень часто там: «Я курю, но я занимаюсь спортом». Как ты к этому относишься? То есть, если ты спортом занимаешься, определенно ты должен им заниматься. Или все-таки можно там неделю спортом, неделю по свадьбам и так? Ну, вообще, как показывает практика, времени всегда достаточно. Его можно найти на спорт или на какую-то активность. И, как ты правильно сказал, это лень в первую очередь. Но опять же, если действительно так получается, что на зал не хватает времени, всегда можно найти там часик-другой для того, чтобы потренироваться дома. Это очень круто для здоровья и для иммунитета. Если к вопросу о том, там, одну неделю ЗОЖ, вторую неделю кутеж, как у нас любят говорить, то, конечно, во всем важна умеренность. Даже в спорте важна умеренность. Но опять же, лучше есть, чтобы спорт и здоровый образ жизни был хотя бы на 80%, а 20% иногда мы допускали какие-то слабости. Важно сказать, что курить вообще вредно и не очень здорово, поэтому, если такая возможность физическая есть, бросить курить, лучше, конечно, бросить. Понятно. Но те, кто дома занимается, с чего им начать? Вот, допустим, я с завтрашнего дня начинаю заниматься спортом дома, потому что времени нет. Что мне нужно делать для того, чтобы повысить свой иммунитет и физическую силу? Это сразу какие-то тяжелые вещи или просто заниматься там, я не знаю, отжимания, приседания? Кстати, очень важный момент. здоровье и очень тяжелые веса, они не всегда между собой связаны, иногда даже наоборот противоречат друг другу. Поэтому, если мы хотим поддерживать здоровье, укрепить немного тело и стать немного сильнее, то для этого подойдут там 20-30-минутные ежедневные тренировки в домашних условиях. Это прям базовые упражнения с собственным телом. Например? Например, приседания, отжимания, если есть турник, иногда и подтягивания могут быть полезны, поэтому такой есть небольшой комплекс, в интернете их огромное количество. Ты можешь показать пару упражнений, которые вот я могу, допустим, завтра утром сделать и буду себя чувствовать очень хорошо? Да, вот сейчас мы возьмем коврик и сделаем несколько упражнений для дома. Хорошо. А что это за упражнение будет первое? Классический набор, это будут приседания, это будут отжимания и это будет пресс. Ага, давай с самого легкого начнем. Давай с самого легкого, с отжиманий с колен. Это легкое? Да. Давай. Да, упор лежа. Отлично. Колени на пол. Все-таки так, ноги скрестить. Ноги. Да. Ноги скрестить, отлично. Спина ровная. Опускаешься вниз. Раз. Локти по сторонам. Вот так. И на выдохе поднимаешь себя наверх. Четыре. Пять. Еще раз. Достаточно. Отлично. Ноги на ширине плеч. Отлично. Носки прямо. Вот так. Руки перед собой. Мы садимся. Раз. Отлично. Подъем. На выдохе поднимаешь себя наверх. Четыре. Это полный присед. Да, и в завершении сейчас мы сделаем пресс. Лечь, да? Да. Ноги в коленях сгибаем, ставь на пол. Отлично. Руки на груди. Мы поднимаем корпус. Раз. Отлично. Ноги прижаты. Два. Три. На выдохе поднимаешь себя. Четыре. Пять. И еще раз. Шесть. Отлично. Достаточно. Вот такой небольшой комплекс упражнений можно делать каждое утро после легкой разминки и тем самым укреплять здоровье, делать тело сильнее. Ну, в принципе, это несложно. Я пойду еще позанимаюсь. А я знаю, что у Миранды есть еще не куча, но пару вопросов к тебе по поводу тех людей, которые были больны ковидом, но пришли к тебе сюда в зал и занимаются. Я пойду позанимаюсь и позову ее. Спасибо. Хорошо. Всего доброго. Тамаз, часто ли к тебе обращаются после ковида? У нас тренируются ребята, мальчики и девочки, кто уже переболел ковидом. Конечно, это там месяц-два кто-то пережидает. По ощущениям, по состояниям обязательно нужно какое-то заключение врача. Если никаких противопоказаний к тренировкам нет, то тренировки возобновляются. Вот я после ковида очень тяжело дышу. Стоит ли мне спортом заниматься? Опять же, лучше, конечно, проконсультироваться с врачом. Если врач говорит, что тренировки допустимы, то всегда нужно начинать с небольшой нагрузки. Если вы раньше тренировались, то возвращаться не к привычным нагрузкам, которые были до болезни, а там на процентов 30-40 уменьшить и постепенно по ощущениям двигаться вперед, двигаться вверх. Тамаз, ты болел ковидом? Да, в конце года. А через какое время ты вернулся в спортзал, начал заниматься? Я получил отрицательный результат, и через 3 недели я вернулся в зал и постепенно, постепенно увеличивал нагрузку, возвращался к тем показателям, которые у меня были до. Ты спортом занимаешься, спортивный. А как ты перенес? Перенес условно легко. Первые 2-3 дня стандартные симптомы, как у всех. И в дальнейшем уже просто ждал, пока там пройдут какие-то определенные 3 недели. Но опять же, обоняние и что-то уже постепенно восстанавливается. Но на какие-то мои силы внутренние никак это не сказалось. Плюс дыхание, о котором вы говорили, у меня в порядке. Тяжело было без спорта сидеть 3 недели? Очень тяжело, очень тяжело без спорта, потому что когда ты на протяжении нескольких лет, буквально через день, то есть не было каких-то длительных пропусков, и вот так на 3 недели остаться на изоляции дома, это, конечно, очень тяжело, в первую очередь психологически. Миранда, акрыфарҭахь ааԥхьара ансыбҭа, Ачеиџьыка бнапы иқәыргылан бызԥылоз џьысшьеит, бызҿу закәи ара? Наур, иухашҭма аиммунитет иазкыз адырраҭара шыҟаҳҵоз? Убри инамаданы сара исыӡбеит, ҳаиммунитет иҵегь еиӷьхарц азы ашәыр иалху асалаҭ узыҟасҵарц. Сажәакала, уажәшьҭа ашәыр амацара иаҳфалап. Мап, ашәыр уи цхыраагӡоуп. Миранда, ари асалаҭ бнапы злаку, сара сгәаанагарала, сахьахәаԥшуа акырӡа ихаауп, аха бара сбызҵаар сҭахуп, иарбан алкаақәа иҟабҵаз? Наур, ҳаиммунитет иҵегь ишьҭыҳхырц азы ҳара иаҳфалароуп ирацәаны ашәыр, иаҳжәлароуп аӡы, аҳауа цқьа, иара убас абаҩрҵәыра. Ателехәаԥшцәа, Миранда слықәшаҳаҭуп, агәабзиара зегьы ирыцкуп, убри аҟынтә шәацклаԥшла уи. Иахьазы Мирандеи сареи ишәаҳҳәоит. Шәгәы бзиаз!